Mon Seigneur, mon Dieu que j'adore, ne souffre pas que ton serviteur se laisse jamais porter à croire que toutes sortes de joies soient capables de le rendre heureux. Car ce bonheur n'appartient qu'à cette joie qui n'est point connue des mondains, mais de ceux qui te suivent sans retour sur soi, et dont toi-même est la joie. Et c'est en cela que consiste la vie bienheureuse. Se réjouir en toi, par toi, et pour l'amour de toi. Oui, c'est en cela qu'elle consiste. Et il n'y en a point d'autre. Cette joie est celle que l'on prend en toi, qui est la vérité même, qui est ma lumière, mon salut, mon Dieu. Tous désirent cette vie puisqu'ils en viennent. Mais la chair et le monde combattant contre l'esprit, et l'esprit contre la chair et le monde, ils ne font pas ce qu'ils voudraient pouvoir faire, et ainsi ils retombent dans les joies mondaines qu'ils sont capables de se procurer par eux-mêmes, et ils s'en contentent, parce qu'ils ne peuvent goûter les joies véritables. Et ils ne le peuvent parce qu'ils ne le désirent pas aussi fortement qu'il serait nécessaire pour le pouvoir. Depuis que je t'ai connu, mon Dieu, tu es toujours demeuré dans ma mémoire, où je te retrouve, et trouve en toi ma consolation et ma joie. Et ce sont là mes saintes délices, dont tu m'avais favorisé par ta miséricorde, ayant pitié de mon indigence et de ma misère. Mais que j'ai commencé tard à t'aimer. Ô beauté si ancienne et si nouvelle, que j'ai commencé tard à t'aimer. Tu étais au-dedans de moi, mais hélas j'étais moi-même au-dehors de moi-même. Et c'était en ce dehors que je te cherchais. Et je courais avec ardeur après ces beautés périssables qui ne sont que les ouvrages et les ombres de la tienne, cependant que je faisais périr misérablement toute la beauté de mon âme et que je la rendais par mes désordres toute monstrueuse et toute difforme. Tu es avec moi, mais je n'étais pas avec toi. Car ces beautés, qui ne seraient point du tout si elles n'étaient en toi, m'éloignaient de toi par l'affection que j'en avais. Alors tu m'as appelé, tu as crié, tu as ouvert les oreilles de mon cœur en rompant et en brisant tout ce qui me rendait sourd à ta voix. Tu as frappé mon âme de tes éclairs, tu as lancé tes rayons sur elle et tu as chassé toutes les ténèbres qui la rendaient aveugle au milieu de ta lumière même. Et j'ai goûté la douceur de ta grâce. Et je me suis trouvé dans une faim et dans une soif si grande de ces délices célestes
que j'en étais accablé. Et tu m'as touché. Et je suis devenu tout brûlant d'ardeur pour la jouissance de ton éternelle félicité. Oh Seigneur, jamais je pourrai te rendre ce que tu m'as donné. Toi, lumière que voyait Tobie lorsqu'étant aveugle des yeux du corps, il enseignait à son fils le véritable chemin de la vie, et sans s'égarer jamais, marchait devant lui avec les pieds de la charité. Toi, lumière que les patriarches Isaac et Jacob, quoique leur âge eût appesanti et fermé les yeux charnels de leur corps, ne cessèrent pas de voir des yeux spirituels de leur âme. Voilà la lumière que tu m'as donnée. Voilà cette véritable lumière, cette unique lumière. Et tous ceux qui la voient ne peuvent que l'aimer, et ne sont tous ensemble qu'une même réalité. Oui, tu es, Seigneur, cette lumière immuable que je consultais en tout, pour savoir si les créatures étaient vraiment ce qu'elles étaient, et l'estime que j'en devais faire. Or, dans toutes ces réalités que mon esprit considère en consultant ton éternelle lumière, je ne trouve aucun lieu assuré pour mettre mon âme, si ce n'est en toi. Toi qui peux seul rassembler tout ce qui s'est dissipé en moi par la multitude des créatures, et faire qu'il n'y ait plus rien qui s'éloigne jamais de toi. Ô vérité qui est la lumière de mon âme, que ce soit toi, et non pas mes ténèbres qui me parlent. Je me suis laissé emporter dans ces malheureuses vicissitudes des réalités mortelles et passagères, et elles m'ont rempli l'esprit de ténèbres. Mais cela même m'a servi pour t'aimer. Car je me suis égaré, et dans mon égarement, je me suis souvenu de toi qui étais là, toujours caché, silencieux. Puis j'ai entendu derrière moi ta voix qui me commandait de retourner. Et j'ai eu peine de l'entendre, à cause du bruit et du tumulte que le monde et mes péchés faisaient en moi-même. Mais ta voix si douce et si humble fut plus puissante que mes tumultes.